dormían juntos, se bañaban juntos, comían juntos, jugaban juntos, incluso cuando su mamá dejaba el río para ir a mirar la luna, Owen la seguía, pegado a su regordeta colita. Su regordeta colita. Lo que más le gustaba a Owen era jugar al escondite. Mamá se escondía y Owen la buscaba. Y cada vez que encontraba a su mamá, lamía con cariño su cara, posaba su cabeza en la enorme espalda de su mamá y mostraba la fantástica sonrisa rosada. Pero todo eso fue antes de que la lluvia comenzara a caer. La lluvia cayó y cayó y cayó y el río creció, creció y creció y el agua corrió más rápido y más rápido y más rápido. El río creció tanto y corrió tan rápido que arrastró a Owen y a su mamá y a su papá y a sus tíos y a sus primos hasta el mar. Owen bramaba buscando a su mamá, pero su mamá no respondía. Bramó más fuerte, seguía sin tener respuesta de mamá. Buscó y buscó, pero su mamá no estaba escondida. Ella se había perdido y Owen estaba solo en medio del mar. Bramó una y otra vez hasta que también perdió su bramido. Y entonces, cuando llegó una gran ola que lo llevó de vuelta a la playa, Owen estaba confuso, débil y muy triste. Exploró con la mirada aquel nuevo lugar. Eso no era un río. Buscó más y más. ¿Dónde está su mamá? ¿Dónde estaría su mamá? ¿Dónde estaría su mamá de Owen? Entonces, Owen vio algo marrón y gris, o era gris y marrón. No estaba seguro. Caminó tambaleándose y se acurrucó a su lado. Y la vieja tortuga macho, cuyo nombre era Mitzi, permaneció quieta mientras Owen esperaba a que llegara el sueño. Cuando Owen se despertó, miró de nuevo a la tortuga Mitzi. Tenía los mismos colores que su mamá, era tan grande como su mamá, estaba muy cerca cuando Owen la necesitaba, como solía ser su mamá. Owen apoyó su cabeza en la gran espalda de Mitzi y se volvió a quedar dormido. Ahora Owen y Mitzi dormían juntos, se bañaban juntos y comían juntos. Cuando Mitzi salía a pasear, de día o de noche, Owen la seguía pegado a su regordeta colita. El juego favorito de Owen seguía siendo el escondite. Mitzi se deslizaba bajo el agua y Owen se zambullía para buscarla. Mitzi se acurrucaba bajo la hierba y Owen rastreaba hasta encontrarla. Mitzi descansaba sobre una roca y Owen buscaba y buscaba hasta que... ¡Ahí está Mitzi! Y cuando Mitzi se echaba una siestecita, metida en su caparazón marrón y gris, o era gris y marrón, Owen esperaba y esperaba y esperaba hasta que veía a Mitzi una vez más. Entonces, cuando encontraba a Mitzi, Owen lamía con cariño su cara, ponía su cabeza sobre la enorme espalda de la tortuga y mostraba su fantástica sonrisa rosada. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Muy bien, a ver, ¿a qué les recordó?